Bien-aimés du Seigneur, loué soit Jésus-Christ. Loué soit Jésus-Christ. Avant de commencer ma méditation, j'aimerais au fond de mon cœur remercier le Père curé et ses vicaires. Remercier également notre professeur et formateur qui est parmi nous. Saint Augustin affirme: la prière est la clé d'or qui ouvre le ciel. Une année de ta vie va se terminer aujourd'hui. Qu'en est-il lorsque tu regardes en arrière? As-tu progressé dans la vie spirituelle? As-tu crucifié le moi avec ses passions et ses convoitises? Ton intérêt pour la parole de Dieu a-t-il augmenté? As-tu remporté des victoires décisives sur tes sentiments et ta nature pécheresse? Qu'y a-t-il d'inscrit dans les livres du ciel pour cette année, pour toi, pour nous, qui vient de s'écouler et qui ne reviendra jamais? Chrétien, mon frère, chrétienne, ma sœur, alors que tu commenceras une nouvelle année, puisses-tu le faire en prenant résolument la décision de marcher de progrès en progrès. Ton âme peut être sans cesse prête à rechercher le bien, à réconforter ceux et celles qui sont dans la peine, à rendre témoignage au Christ chaque fois que l'occasion se présente, est pour but d'honorer Dieu en toutes choses, toujours et partout. Quelles sont les recommandations qui devraient stimuler notre vie chrétienne? La lumière brille dans les ténèbres. Accueillir Jésus en faisant le bien. La vigilance dans notre vie chrétienne. Tels sont les éléments primordiaux qui caractérisent les textes liturgiques de cette nuit. Oui, bien-aimés du Seigneur, l'appartenance à l'Église est un mystère qu'aucun lien externe ne peut garantir, si ce n'est la fidélité à Dieu et la recherche constante de la vérité, c'est-à-dire reconnaître en Jésus-Christ Dieu fait chair, mort et ressuscité pour le salut des hommes et femmes. Par conséquent, celui ou celle qui refuse d'écouter l'Église, à qui Dieu a confié l'annonce de cette bonne nouvelle, refuse le Christ et vit dans les ténèbres. Le chrétien doit se laisser conduire par l'esprit de vérité. Jésus est la parole de Dieu. Il est la vie, car lui seul peut nous communiquer la vie de Dieu. Il est la lumière véritable pour bien conduire son existence. L'homme ou la femme a besoin de sa lumière. Toutefois, il faut rompre avec le mal et accepter de recevoir Jésus dans sa vie. Saint Jacques nous donne cinq moyens pour s'approcher de Dieu. M'abandonner à Dieu et être prêt à le suivre. Ne pas permettre à Satan de me séduire. Purifier son cœur et mener une vie pure. Mener le deuil sur ses péchés. M'humilier devant le Seigneur et reconnaître que sa valeur seule vient de lui. Oui, la prière est le lieu de notre purification et de notre croissance spirituelle. La grâce et la vérité sont venues par Jésus-Christ. Alors, nous devons nous mettre à son école si nous ne voulons pas nous tromper sur Dieu. La véritable conversion consiste à passer des ténèbres à la lumière du Christ. L'enfant de la lumière du Christ vit dans la transparence de la foi à travers ses œuvres. La lumière du Christ, c'est la gloire de Dieu dont chaque croyant est appelé à être le reflet parce qu'il s'est laissé transfigurer par la parole de Dieu. L'éclat de notre lumière doit dépendre de la profondeur de notre amitié avec Dieu. D'où la vie dans la lumière porte des fruits, à savoir la bonté, la vérité, la justice, la paix et la patience. Dans l'Évangile, le Christ nous invite à la prudence et à la vigilance. Ces dispositions étaient de mise au temps des apôtres, mais aussi pour nous aujourd'hui. Il nous exhorte à lui rester fidèles en essayant de vivre par amour pour lui selon ses enseignements. Le chemin de fidélité passe par la prière, la rencontre quotidienne avec Jésus. Dieu ne cesse de venir à notre rencontre. Le Christ nous dit, celui qui ne prie pas s'endort spirituellement. Son esprit s'affaiblit facilement et succombe aux assauts du mal. Le chrétien doit être vigilant pour rester en vie. C'est pourquoi, chrétien mon frère, chrétienne ma soeur, quand tu es seul, fais attention à tes pensées. Quand tu es avec des amis, fais attention à ta langue. Quand tu es en colère, fais attention à ton attitude. Quand tu es avec un groupe, fais attention à ton comportement. Quand Quand Dieu commence par te bénir, fais attention à ton égoïsme. Nous sommes donc invités à ne pas vivre dans le laisser-aller, comme ce fut le cas au moment du déluge. Recherchons les choses qui doivent changer notre vie. Renonçons au comportement qui nous détourne de Dieu, à savoir l'orgueil, la jalousie, la colère, l'envie, la paresse, gourmandise et l'impureté. Dieu jette sa lumière sur chacun, chacune de nous. Il nous rappelle que nous devons nous laisser illuminer par la lumière du Christ si nous voulons que notre conversion intérieure soit profonde. Les portes sont ouvertes à quiconque se tourne sincèrement vers Dieu de tout son cœur et le Père reçoit avec joie un fils ou une fille qui se repent vraiment. C'est pourquoi la Vierge Marie disait et redisait dans son cœur: c'est ma joie de rester attaché au Seigneur et de mettre toute ma confiance en sa bonté. Bossuet dit avec vérité: qui voit Marie voit Jésus. Marie est notre mère. Elle nous aime. Elle ne nous laissera jamais périr. Car Marie, en la suivant, on ne dévie pas. En la priant, on ne désespère pas. En pensant à la Vierge Marie, on ne se trompe pas. Si elle te tient par la main, tu ne tomberas pas. Si elle te guide, tu ne connaîtras pas la fatigue. Si la Vierge Marie est avec toi, tu es sûr d'arriver au but. Oui, bien-aimé du Seigneur, il faut agir avec Marie. Agir en Marie, agir par Marie, agir pour Marie. Pour trouver la grâce de Dieu, il faut trouver Marie. Nous devons persévérer dans notre dévotion à la Vierge Marie. Parce que aujourd'hui, comme demain, nous aurons besoin de son secours et de sa maternelle protection pour cette nouvelle année. Je termine ma méditation avec cette humble prière. Être fort, c'est aimer quelqu'un en silence. Être fort, c'est pardonner à quelqu'un qui ne mérite pas le pardon. Être fort, c'est irradier de bonheur quand on est malheureux. Être fort, c'est attendre quand on ne croit plus en retour. Être fort, c'est rester calme dans les moments de désespoir. Être fort, c'est montrer de la joie quand on n'en ressent pas. Être fort, c'est sourire quand on a envie de pleurer. Être fort, c'est rendre quelqu'un ou quelqu'une heureux ou heureuse quand on a le cœur en morceaux. Être fort, c'est se taire quand l'idéal serait de crier à tous son désespoir. Être fort, c'est consoler quand on a besoin de réconfort. Être fort, c'est avoir la foi, même quand on ne croit pas. C'est pourquoi, au cours de cette nouvelle année, trois mots pour nous. S'il te plaît, pardon, merci. Que l'Eucharistie de ce jour nous y aide. Amen. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo le Kristo me, ne wokafu Yesu Kristo. Ne wokafu Yesu Kristo. Gbã, miɖe mɔ nam be made akpe na Fadagã bubutɔ kple woƒe ŋutimewo, eye magbade akpe na míaƒe tsitsa, ame yi ke fia mí nu eye míɖu nɔ la, ele mía dome. Míaƒo asikpe gã ɖeka nɛ. Augustino Kɔkɔe le egblɔm na mí be gbedodoɖa ye nye safui si ke la hu dziƒo fiaɖuƒe ba gbo na mí. Eƒo ɖeka le aƒe agbo me, egbea woe nu zã ɖe ya. Eye enyo be le agba ɖe ŋku akpɔ ŋgbodome, le akpɔ aƒe agboa le Kristo me. Le akpɔ bena ɖe Mawu nya ɖe ɖe wotsi le ye mea. Eye le ƒe Biblia katã mea ɖe ɖe edziɖuɖu na be metsi le xɔse mea. Eye tɔxɛ ɖe ɖe ŋkɔnye alo le dziƒo fiaɖuƒe ƒe agbalẽwo me aɖe, eƒoe ame aɖe, eƒoe ke le vo aɖe, ŋutia mate kpɔ gome le emea. Ke esi mɔ mía dometɔ ɖe sia míabia mía ɖokui, elabe míaƒe luʋɔa eɖo la dzi nyuie. Eɖo awɔ be ame yi ke le veve sem mea, míakpe ɖe wo ŋuti, míaɖi ɖase nyuie to Yesu Kristo me ɣesiaɣi, eye míado bubu Mawu le go sia go me. Kekeli ɖu viviti dzi. Míaxɔ Yesu Kristo le enyuiwɔwɔ me, nuzɔnɔnɔ. Le Yesu Kristo me. Woawoe nye nyati kowo míate sɔ le egbe be enuŋeŋlẽwo mea. Eye biabia le nye bena ɖe eyi ke mele hame eha yi nye amlimanu aɖe, ɖe mele gbe di ɖe Mawua? Ɖe mele di Mawu be nyateƒe le nya domea? Elabena to Yesu Kristo dzia, Mawu wɔ amegbetɔ wòku wòtsi tre be xɔxɔ wòasu mía dometɔ ɖe sia ɖe si. Eye hafi xɔxɔ la sua, edze be laɖo to eha, laɖo to Mawu. Mawu be ɖe yeƒe nya ye la na be ɖe mate gbe le ha ŋuti o. Eye viviti la ladzo le mewò. Kristotɔ ɖo aɖati eɖokui nyateƒe be gbɔgbɔ wòanɔ kplɔe ɣesiaɣi. Elabena Yesu Kristo ye nye Mawu be Nya, ye nye agbe. Elabena Yesu Kristo koe ƒãna Mawu be agbe ɖe mía me. Enye kekeli. Eta hazie míazɔ le agbe sia mea ɖe, amegbetɔ ɖo anɔ kekeli ma me. Yesu Kristo be kekeli ɖo anɔ mía me. Elabena mía Kristotɔ ɖewo lea, tsɔtsi vi ɖe, eɖewo vi ɖe, tsɔtsi vi ɖe, medze eme kpɔ, tsɔtsi vi ɖe, makafa, eke mele lia. Eka mele li o. Ɖe Yesu Kristo be kekelia le mewòa? Eye Yakobo le tsɔ enua ma tɔ na mí ne míasɔ gogo Mawu. Gbã, míaɖe atsi ɖe mía ɖokui ne Mawu eye míakplɔe do anukwaretɔe. Mígba ɖe mɔ be Satana va no ble mí o. Míaklɔ míaƒe dziwo ne míanɔ agbe nyuie. Míase veve ne míaƒe nu vɔ̃wo. Míabɔbɔ mía ɖokui na Mawu. Ame sia ame ne bɔbɔ eɖokui ne Mawu. Bɔbɔenyenye ye nye Kristotɔwo ƒe akpoxɔnu. Ame ɖewo lia, dada le wo me, bɔbɔ ɖokuiwò. Bɔbɔ ɖokuiwò le go sia ame gome. Eye menɔ gbɔgblɔ bena ɖe ame yi ke womedina be woabɔbɔ woa ɖokui oa, woadze agbagba woaƒle akam ne woanɔ da ɖe wo ɖokui dzi ne woabɔbɔ. E nɔviwo, gbedodoɖa ye nye teƒe yi ke klɔna míaƒe vodadawo, teƒe yi ke nana be míaƒe xɔse sina ɖe edzi. Yesu Kristo be nyateƒe kple amenuveve aɖe eɖo anɔ mee o. Eye edze be míayi Yesu Kristo ɖo sukulu ma elabena Mawu mate flu mí gbeɖe o. Mawu eva be yeado gbo kple mí. Eta Yesu Kristo le gblɔm bena ɖe ame yi ke medona gbe ɖe oa, egbɔdzɔ le ŋutilã me, gbɔdzɔgbɔdzɔ nenema. Wobe gbɔgbɔa meɖona ŋusẽ o eye futɔwo evɔ̃ɖitɔwo kpɔna mɔ ɖe edzi. Kristotɔ ɖewo lia medona gbe ɖe o. Womedona gbe ɖe o. Gbedodoɖa vena wo ale gbegbe. Vɔa taflatse ne le nu ve dɔ me ɖe ye amea to le bena ɖe kaka ɖe ƒo ga dea la va xɔ ga, kaka ƒo ga nea la nɔ tsa ɖi le kɔ me be megba si do. Vɔa gbedodoɖa ku via wɔwɔ. Eye vietɔ ame ɖewo gblɔ be, Oo, ne mesɔ shaƒe ɖeke kpɔ medɔ lɔlɔ ku via gbɔgbɔa ma. E nɔviwo, míanɔ zɔn. Yesu Kristo ɖe kpe míanɔ zɔn. Ne míanɔ agbe ya me. Ne ebe agbe va su mía si. Eta kpɔ ɖokuiwò dzi ne wòle ke wòlea ne aƒe tamebubuwo. Elabena ame aɖewo lia, ne woa ɖekɔ lia, afi be susu, kakaraka be susu kple nɔ tame na wo. Ne wo la dzi vɔ̃ na amegbetɔ, ne wo la be ɖe nu ne gblẽ do amea, ye nɔ tame na wo. Kpɔ ɖokuiwò dzi. Kpɔ ɖokuiwò dzi, nɔvi, ne èle kple xɔ̃wòwoa, la lé nuwò. Kpɔ ɖokuiwò dzi ne èle le hamea ɖe aƒe akpɔ akpɔ aƒe agbenɔnɔ o. Kpɔ ɖokuiwò dzi ne Mawu tɔ yayra goyiyi megbanɔ me o, dada megbanɔ me o. E nɔviwo, Mawu le kpe mía dometɔ ɖesiaɖe míaɖe asi mía ɖokui be míava egbɔ, míaɖɔli agbenɔnɔ. Míaɖɔli agbenɔnɔ ememe be ɖɔliɖɔli megba yi gotatɔ. Eye míagbɔ le nɔnɔme ɖewo gbɔ, nɔnɔme ko nana bena mímete sɔna kple Mawu o. Woawoe nye kɔ goyiyi, adɔmezododo, nubia, kuviawɔwɔ, nusuɖuɖu. A mi menyo, mi menyo, nusuɖuɖua nuvɔ̃ wònye. Taflatse wokpɔ va zã ɖe me, eyi ke wokpɔ va zã mea, wole ma ɖuɖua, wòle abe o ŋgbɔna lo, mada ɖe mava, ke wotoa, wòle ƒle kponɔ kpɛtɛ, asɔ da kpɛtɛ me ava. Ɖuɖument, nunument, emportement, nusuɖuɖu ma. Nusuɖuɖu ma nɔviwo, nusuɖuɖu ma. Míadzi kɔkɔenyenye le míaƒe agbe me. Míadzi kɔkɔenyenye le míaƒe agbe me. Meɖe bena ɖe owò Kristotɔ la nɔ va tsɔtsi vɔ agba ɖe nuwɔƒe. Eye menɔ gbɔgblɔm bena ɖe taflatse egbe alo sɔe fia. Megblɔ be agbe mu nyi kɔ ɖe wɔme nɔ. Amewo la be ɖɔ be yewoawu saxe, yewoawu gbɔ. Ne mi wu numɔwoa ɖe, mi nɔ wu enua ɖe agba me ne miatsɔ hɔa sɔ nɔ kɔŋgbe ɖe gɔta me. Elabena ne mi le wui le aƒea me, teƒe ɖeka, teƒe ɖeka, mi le yɔ gbɔgbɔ makɔmakɔ va aƒea me ye wògblẽ le mia ŋuti. Ɛ nɔviwo, Mawu le tsɔ be kekeli ɖe da ɖe mía dometɔ ɖe sia ɖe dzi. Eta kekeli ma ɖo anɔ dɔ le mía me ne ememe be dzimetɔtrɔ agbɔ ŋu ne mía dometɔ ɖe sia ɖe. Míatrɔ ɖe Mawu gbɔ, míasɔ míaƒe dzi na Mawu. Elabena Mawu exɔna evia ke le dzidzɔ me ne trɔ dzi me. Eye míanɔ Maria gbalẽ gblɔ bena ɖe yetsɔ ebe dzi na Mawu. Eta dzidzɔ gã ɖe wònye nɛ be yeku ɖe Mawu ŋuti kple kakaɖedzi. Eye agbalẽfia ɖe ge le gblɔ bena ɖe nyateƒe bena ɖe ame yi ke kpɔ Maria ekpɔ Yesu Kristo. Nɔviwo, míaku ɖe míanɔ Maria ŋuti. Míanɔ Maria nye míanɔ elɔ̃na mí ale gbegbe mate datsi mí gbeɖe o. Ne ele dze ma míanɔ Maria yomea ɖe, matra mɔ. Ne ele do gbe ɖa kple míanɔ Maria ɖe, magbɔdzɔ. Ne ele míanɔ Maria be tame bum ɣesiaɣia ɖe, mate ble o. Ne míanɔ Maria le wɔ na woa, madze anyi gbeɖe o. Ne míanɔ Maria le kplɔ woa, enu metsi kɔ na o. Ne ele aƒe asi wa ɖe, kakaɖedzi le asiwò be ɖe laɖo nuwuwua kple dzidzɔ kple amenuveve. Eye nɔviwo, míanɔ Maria ɖe asixɔxɔ gã ɖe le esi, eye megblɔnɛ bena ɖe míaku ɖe míanɔ Maria ŋuti. Ezɔ esia, mína ɖu míanɔ Maria va zã premier janvier. Ne mísɔ ƒe Biblia katã, mína kpɔ míanɔ Maria va zã gãgãwo. Le premier janvier de chaque année, nous fêtons Marie, Mère de Dieu. Eye ne mídzo le janvier mea, mína va février, le 11 février, Marie, Notre Dame de Lourdes, dɔnɔ be nɔ. Eye mídzo le gama le 25 mars, l'Annonciation de la Vierge Marie par l'ange Gabriel. Eye ke mawudɔla Gabriel ɖe gbeƒã ne nyanɔ Maria be le fɔ ge. Eye ne mídzo le mois de mars, míle mois de mai, le 31 mai, nous fêtons la visitation de la Vierge Marie à sa cousine Elisabeth. Míanɔ Maria eyi edada Elisabeth gbɔ. Eye ne mídzo le mois de mai, míla ge ɖe mois d'août, le 15 août, nous fêtons l'Assomption de la Vierge Marie. Míanɔ Maria exɔ yi ɖe dziƒo. Et le 22 août, nous fêtons Marie, reine de l'univers. Le 22 août, xixe blibo la katã be nyɔnu sia. Eye míadzo le mois de août, míage ɖe septembre. Le 8 septembre, nous fêtons la nativité de la Vierge Marie. Ame sia ame le xɔ ya mea, enya gake mo dzia, míanɔ Maria le 8 septembre dzi. Eye mídzo le gama, míle le 15 septembre, Marie Notre Dame des Douleurs, míanɔ Maria vevesesewo be nɔ. Eye tɔxɛ ɖe mínye be ɖe mois d'octobre, míanɔ Maria va zã evɔa ɖe tɔxɛ ɖea, le 7 octobre, nous fêtons Marie Notre Dame du Rosaire. Eye ne mídzo le octobre, míla ge ɖe novembre, le 21 novembre, la présentation de la Vierge Marie. Eye míla ge ɖe décembre, décembre, le 8 décembre, nous fêtons Marie Immaculée Conception. Nɔviwo, miku ɖe míanɔ Maria dzi. Miku ɖe míanɔ Maria dzi, elabena ɖe wòke dze míanɔ Maria yomea ɖe, Mawu be amenuveve la nɔ su asiwò. Míado gbe ɖa bena Mawu ŋutɔ nekpe mía dzi. Eye vevietɔ, mía ame aɖewo míelia, míakpɔ mía ɖokui dzi. Meɖɔ gbɔgblɔ be ɖe xexea me míelia ɖe, ekɔ le xexea ŋuti. Ekɔ le xexea ŋuti, vevietɔ le Afrika. Ŋsu ku ŋsu woaɖe woalɔlɔ, nyɔnu ku nyɔnu woaɖe lɔ, ekɔ le Afrika loo, ekɔ le Afrika loo. Ne alo lia mi mati wlɔ, mesɔ glo. Eme kɔkɔ ma, ne ame aɖewo ɖo susu ma, Wole ɖe ɖa kaba ne Mawu be yeawɔ nua dzi. Míado gbe ɖa be Mawu nekpe ɖe mía ŋuti be eya ŋutɔ be amenuveve nesu mía si le ƒe bliboa katã me. Amen.